Así que fue en la isla donde nació Camarón. Y desde la isla salió a la conquista del mundo, a llevar el viático de un arte arcano admirado por los grandes músicos y bastante desconocido de la gente. La isla, que cambiaba sin parar cada vez que volvía con su infancia por los ojos, el mundo familiar de los esteros y las salinas. La fragua que fue de su padre y que ahora regentaba su hermano Manuel, con su cercana plaza de toros, el castillo de San Romualdo con su reñidero de gallos y el caserío blanco de la calle Real y su barrio de las callejuelas.